Dorota i Waldemar z Rolnik Szuka Żony zdradzili, że imię córeczki będzie polskie i tradycyjne. Nie tylko tym zaskoczyła para, termin porodu Doroty z Rolnik Szuka Żony zbliża się wielkimi krokami. Para przygotowuje się na przyjście na świat swojej córeczki, a nam zdradzili szczegóły z tym związane. Co za niespodzianka, Dorota i Waldemar z Rolnik Szuka Żony wybrali imię dla córki. Na początku związku Doroty i Waldemara z 10. edycji Rolnik Szuka Żony wiele osób sądziło, że ich relacja nie przetrwa próby czasu. Oni jednak udowodnili, że są parą, która świetnie się ze sobą dogaduje. Niedawno zakochani zamieszkali razem na gospodarstwie Waldemara, a teraz wspólnie wyczekują na przyjście na świat swojej córeczki. Ostatnio Dorota z Rolnika pokazała nawet swój ciążowy brzuszek. Nasza reporterka Party. Pyl odwiedziła parę na gospodarstwie, by dopytać o szczegóły z ich życia. Oboje czekają na przyjście na świat swojej córeczki, która ma przygotowany kącik w ich pokoju. Nasza reporterka postanowiła dopytać parę o imię dla córeczki. Oboje potwierdzili, że będzie to popularne polskie imię. To jednak nie wszystko. Para zdradziła również, jak ich synowie zareagowali na to, że będą starszymi braćmi. Koniecznie obejrzyjcie nasz materiał powyżej, by dowiedzieć się więcej.